เดี๋ยวขออนุญาตลองเทสอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับว่ามันอัดอยู่หรือเปล่ามันบังนะเดี๋ยวเลื่อนนะก็ได้กลัวไม่อัดอย่างเดียวถามเบสเรื่องอันไหนเป็นอันไหน Do you need anything, sir? I would like to ask you about something. Certainly, sir. นี่ไงต้องเป็นอันไหน That pump we talked about. Yes, sir. I think it is broken. Which valve controls the water level? The pump works all right, sir. Only one of the input valves broke off some time ago. พูดวาว The water level can still be adjusted using the other valves. It just takes a moment to figure out the right setup for what you want to do. How do I know if I have drained the fountain then? If I remember correctly, the second column from the right displays the level of water in the fountain. I will give it a try. Second column I to the will go right now. I'll return to my work. แถวที่สองจากทางขวาเป็นไอ้นั่นถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิดบอกแถวที่สองจากขวามันแตกมันหักเลยก็ต้องไปหามาอีกเลยไอ้สวิตช์มันหักนี่ไงI guess อ๋อเราต้องปรับเนี่ยปรับให้มันปรับให้อันนี้มันลงมาทำไหนวะนี่ก็เพิ่มอันนี้เพิ่มอันนี้คลิกซ้ายไม่ได้โอ้เห็นแล้วมั่วไปถูกเฉยโอเค Ready. อ๋อมันไม่ต้องหาอันนี้นะแค่ปรับ3 อันให้น้ำในนี้มันหมดโอเคเราไปดูกันว่าเราเจออะไรบ้างทางออกข้างหลังอยู่ตรงห้องกินข้าวเนี่ยออกไปทางหลังโอเคน้ำหมดแล้วนะมาดูดิว่าเจออะไรบ้าง I can't see anything, just mud. Where is that shiny thing? แววๆอยู่ไหนวะเหมือนกับเจอเฮ้ยมิตรา A sign of some sort, or a symbol. นี่ไง This must be the thing that glittered at the bottom. กุญแจแล้วสักอย่าง A symbol similar to that from the tower wall. คล้ายๆกับที่อยู่ทางขวา Strange. A new symbol beside another corpse. มิตราอยู่ข้าง I'll take a picture of it, just like the first symbol. มิตราอยู่ข้างศพทั้ง2 ศพเลยแปลกมากถ่ายรูปมาไว้ก่อนทำเลยดิถ่ายรูปไว้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะกุญแจมิตราอะไรวะ It was lying on the bottom of the fountain, covered in mud. ไม่รู้กุญแจอะไรไหมว่า It was lying. จมอยู่ในน้ำมีโคลนบังอยู่กุญแจอะไรน่าจะเป็นของ
คนสวนป่ะคนสวนมันเก็บใบนี่ป่ะนี่ใบจำนำตั๋วจำนำอ่ะเอาตั๋วจำนำไปเอาของคืนได้ลองไปดูบ้านคนสวนคืนเขาในโรเวอร์มีอะไรบ้างมี2โรเวอร์เลยGardening tools and small tubes with fertilizer. I can't see a bill of exchange anywhere. Where could Henry have put it? บอกว่า There is nothing interesting in the drawer. ถ้ามีอะไรน่าสนใจมีพวกอุปกรณ์ทำสวนอะไรเงี้ยมันเก็บไว้ไหนนะจากเนี้ยมีกล่องมี It's closed and probably full of whiskey. น่าจะเต็มไปด้วยวิ Henry สกี้ hid it here so as not to carry it. กล่องนี้มีอะไร It's locked. นี่แหละกุญแจนี่ไงนั่นไง Some papers and a few coins. The bill isn't here. บิล Where could he have put it? เก็บไว้ไหนวะ A จ letter. ดหมาย It's addressed to Victoria. จดหมายหาวิกตอเรีย Madam, please regard this letter as one from an anonymous friend. One of your servants is not whom he pretends to be. You may find it interesting that he is an ex-prisoner. That he is an ex-prisoner and a thief. On several occasions, I watched him sneak quietly into the castle cellar using the old back door. I saw that person take away several bottles of some of the best vintages of your wine that you value so much. No doubt, some of your other valuables have also gone astray. I decided to write you this letter to prevent further stealing. The person's name is Morris. Henry meant to blackmail Morris. I am curious as what to Morris will tell me about this. เราเขียนจดหมายไปหาวิกตอเรียบอกว่าคุณนายครับไอคนงานที่มาทำงานคุณนะบางเป็นคนหนึ่งเป็นไอเนี่ยนักโทษหลบหนีเคยเป็นนักโทษมาก่อนนะเหมือนเป็นขโมยแล้วก็ชอบแอบเข้าไปขโมยของดึกๆไปขโมยไวน์มากินที่เราเจอไวน์บอกว่าคนนั้นคือมอริสนี่นี่ They're empty, ready for planting in. ถังว่างเปล่ากล่อง It's full of clean water. ใช่ที่ร You ดน้ำต้น don't ไม้ want to water anything. ไม่มีอะไรนะมีแต่เรื่องมอริสอะไร It's full of dry leaves. ถังขยะ Nothing but leaves. มีอะไรนอกจากโต๊ะนี้เมื่อกี้ขึ้นไป Cans of paint and a tin with brushes lying on it. Only painter stuff, nothing else. ไม่มีอะไร The Black Mirror Castle. พูดวาดของวิลเลียมไปคุยกับมอริสเรื่องที่บทใบไม้มีอะไร It's full of rainwater. It will have to be cleaned before it can be used again. ก็เต็มไปด้วยน้ำฝนต้องความสะอาดก่อนมอริสฝนตกไม่ไปเดินกลางฝนไม่กลางร่มไฟหายไปแล้ว
น่าจะโดนน้ำล้างเลยมอริสไม่อยู่เลยชัด Morris carried the hay sacks away in time before it started to rain. มอริสขนอะไรวะกระสอบใส่หญ้าเข้าไปในเก็บแล้วก่อนฝนตก Morris, do you have a moment? มีเวลาสักเดี๋ยวไหม Sure. ครับฉันเจอ Morris, have you boarded up the old well like I asked you to yesterday? เมื่อวานบอกให้ Not yet, sir. I'll do it ให้ดู today. วันนี้ให้ผมทำ It should have been done yesterday. ทำเสร็จตั้งเมื่อวาน I'm แล้ว surprised that Henry didn't fall into it. Excuse me, sir. You know well how I meant that. I want to see it secured today, or you can start looking for a new job. Is that clear? Sure, I'll do it. You needn't shout at me, sir. I have no idea what has gotten into me. Why did I yell at him like that? นี่จะบอกว่าสั่งให้มอริสไปปิดบ่อบอกว่าทำไมไม่ปิดสั่งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยดีนะที่นั่นไม่ตกไปในบ่อเนี่ยนี่บอกว่าหมายความว่าไงก็หมายความตามที่พูดเลยบอกว่าไปปิดบ่อวันนี้ด้วยไม่งั้นจะหางานใหม่ได้เลยเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องตะโกนใส่มันด้วยนะครับถามเกี่ยวกับเฮนรี่ What do you think about what has happened to Henry? It was to be expected. He drank way too บอก much. กินดื่มมาก I guess it had to end like this. It sounds like you really don't care that it happened. มันก็ไม่แคร์ Well, we didn't exactly like each other, but ไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้ว I no ill will to anyone. It was you who found him, right? เป็นเธอ Yes, เป็นแก I ที่เจอใช่ไหม needed something from the back garden, and as I was walking past, I noticed something floating in the fountain. I went closer to have a look, and he was totally tangled up in the weeds. I could see nothing except his coat. Did you notice anything else? No, I panicked, you see. I ran to the castle to get Bates to go have a look with me. I kept thinking I might have been confused and imagined it. But it really was Henry. What happened next? I rode into the village to get the detective. You know the rest. So, Morris found Henry. รู้แล้ว บอกมอริสไม่เสียใจบ้างเหรอที่เฮนรี่ตายบอกที่ไม่ถูกกันอยู่แล้วเมื่อเช้าทำอะไรที่สวนบอกจะไปเอาของไม่บอกว่าอะไรนะจะไปเอาของอะไรสักอย่างแล้วก็เนี่ยไปเจอศพก็เลยรีบไปปลุกเบสแล้วก็เนี่ยขับรถขี่ม้าไปหรือจับรถไปรถไปในเมืองไปตามไอ้นี่มา I took a look around the fountain. Sir, why would you bother with such a thing? Why not just leave it up to that detective? Well, I can't help suspecting something's wrong about all of this. Two unfortunate accidents in such a short time. You said it, sir. They are accidents. Henry just got drunk as a stone, and this time his luck ran out. Maybe. But never mind. I have come because of something else. I found a footprint in the mud by the fountain's rim. But that's nothing strange. There must be lots of footprints there. Well, this one is fresh and much deeper than the other ones. The person who left it there must have limped badly or been carrying something very heavy. Are you suggesting it's mine? Well, why couldn't it be yours? It's mostly me who walks around the garden, and the footprint is probably from the morning I found him. Maybe. Sir, I told you I was home the whole evening. I've got no idea what happened that night. How do you know that it was nighttime? If I answer that now, could we stop returning to the subject? We shall see. I heard it from Dr. Herman when he was speaking with Collier. What else were they talking about? I was not really listening. I just overheard a couple sentences as I was walking by. Can I go now, sir? All right. I'll ask Dr. Herman myself.
Maybe I'm suspicious of him unnecessarily, but maybe not. I'll go see Dr. Herman and find out what he knows about that footprint. ถามเกี่ยวกับรอยเท้าบอกว่าน้องก็บอกว่าจะเป็นรอยเท้าผมรอยเท้าใครก็ได้ให้เดินไปศพแถวนั้นนะไปเอาศพดูศพตอนเช้าอะไรเงี้ยผมกลางคืนผมก็อยู่ที่นี่ตลอดแล้วกลางคืนผมอยู่บ้านตลอดเขาก็ถามว่าทำไมรู้ว่าเป็นกลางคืนบอกว่าได้ยินดร.เฮอร์มันกับเดเทคทีฟนักสืบคุยกัน Morris, I know you've been stealing wine from our cellars. Me, sir? Who told you that? No one told มี me. ขอนด้วย I read it in a letter that Henry wrote to Victoria. So what do you say about that? Well, I only took a few bottles, sir. I swear. เข้าไปเอาดิน There's such a lot of them in there, I thought nobody would notice. It won't happen again, I promise. Will you give me that letter, sir? All right, Morris, but I'm going to be watching you. Here it is. บอกว่าขโมยจริงขโมยแค่ไวน์2-3 ขวดก็คิดว่าไม่มีใครจะรู้เลยเลยขอจดหมายไปดู Were you in the stable yesterday? เมื่อวาน Sure I มา was. ก็มา Where else would I have been? ผมจะอยู่ที่ไหน The ได้ lights were not on. Well, maybe I wasn't. Why are you asking? Oh, I can see where you're coming from. You're thinking that maybe what happened to Henry might not have been an accident and that somebody might have helped him into that pond. I may be a drunkard and a saucebox, sir, but I'm no murderer. No one is calling you a murderer, Morris. I was just asking. All right, fair enough, sir. If Madam learns that you are starting to suspect me, I may as well go looking for a new job. There's not much work available in this neighborhood. And besides, who would want to hire a man with one leg that is almost completely lame? I'm not accusing you of anything, Morris. At least not yet. I will go บ then. อกว่าเมื่อวานไปไหน All right, ไม่เห็น sir. เปิดไฟในคอกม้าด้วยอ๋อมันบอกว่าเมื่อวานอยู่ไหนบอกอยู่คอกม้าทั้งวันผมผ่านมาเห็นไฟเปิดเลยนี่อ๋อบางทีออกไปข้างนอกบ้างเลยเราสงสัยมันนะบอกว่าถ้ามันบอกว่าถ้าวิกตอเรียรู้อ่ะมันต้องหางานใหม่ได้เลยงานไม่ได้หาง่ายๆด้วยครับ There's enough light in here during the day. ไม่มีอะไรนะฮะคุยกับมอริสแล้วซึ่งขโมยมันก็ยอมรับว่ามันขโมยแล้วก็บอกให้เอาไม้มาปิดบ่อด้วยวันนี้นั่นเราต้องไปคุยกับมันคือมันต้องสมุดตัวแล้วเขาไม่รวมน่าจะรวมกันอยู่นี่นะได้คุยทีเดียวไม่มีใครอยู่เลยอยู่ที่มอสห้องเก็บศพที่เกี่ยวกับลูกโลกนี่แน่นอนนี่วิกตอเรียอยู่นี่คุยกับวิกตอเรีย What happened to Henry is awful. First William, and now... Henry liked to drink, but other than that, he was a good man. I'm sorry, Victoria. ผมเสียใจด้วยครับวิกตอเรีย I would like to be alone now. Do you need anything, Samuel? เธอคือมันยังไงเพราะสิ่งที่เกิดกับตอนนั้นเฮนรี่น่าเศร้ามาก2 คนเลยวิลเลียมก่อนแล้วก็ต่อมาก็เฮนรี่ Dr. Herman, the physician, does he live in Willow Creek? No, some time ago he moved into an abandoned house near the old mill. It is quite close on the road to Willow Creek, the only house far and wide. Yes, I
remember where that is. Thanks. Please excuse me now, Samuel. ดร.มันก็อาศัยอยู่ที่วิลลี่ครีกหรือเปล่าบอกว่าไม่ใช่ฮะอยู่ที่ใกล้ๆกับอะไรวะเรียกอะไรอะโรงสีลมไม่อยู่นะต้องไปที่โรงสีอะพิงนี่ไงไปที่บ้านดร.เฮอร์มันยังทิ้งยาอยู่ Oh, Mr. Gordon. I would wish you a nice day, but that is not what it is today. To what do I owe you a visit? Well, you told me yesterday to come over. Let us not discuss things outside in the rain. Please follow me. บอกเมื่อวานบอกจะคุยกัน Is it not? Do you mind going down to the morgue with me? ลงไปที่ I have a lot of work to do. We can speak ห้อง there. เก็บจะได้คุยกัน Not a problem. ไม่เป็นไร Let's ครับ go. Watch out for the steps. There is not much light in here, and the dampness can make your footing dangerous. บอกให้ลงไปที่ห้องเก็บศพนี่ตกครับเนี่ยทำไมต้องมีเพลงนี้ด้วย So, what would you like to know? อยากรู้อะไรเหรออยากรู้เรื่องวิลเลียมกันแล้วกัน I have returned as per our conversation ที่ yesterday. บอกไว้เมื่อวานว่า This won't take long. I would only like to ask a couple of questions. Let me guess. This is about William, right? Yes, you mentioned some bad burns แบ on ด his เบิร์น body. รอยไหม้ On the chest area, to be more หน้าอก specific. Yes. ที่หน้าอก So, So, what? when we talked yesterday, you said you would tell me more about it. That is why I am here. Is that what I said? Well, I can only repeat what I have already told you. Massive burns on the chest caused by an unknown object. รอยไหม้เกิดจากอะไร Is ก็ไม่ that รู้ all? An unknown อันโนน object? What you're saying is different from what you already told me. I cannot remember. Those were just initial theories, anyway. I have recorded everything in the post-mortem account. Shall I quote from it? That won't be necessary. It seems Dr. Herman has lost his memory since yesterday. Why is he concealing what he originally wanted to tell me after we had first met? That death report would interest me, but not in his presence. เหมือนกับดร.เฮอร์มันความจำเสื่อมช่วงขณะเมื่อวานบอกอีกอย่างนี้ก็บอกอีกอย่างเมื่อวานบอกว่าจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับรอยไหม้หรือรอยศพอะไรเงี้ยพอมาวันนี้กลับกลายเป็นว่าไม่บอกอะไรเลยมีแค่รอยไหม้ที่เกิดจากวัตถุอะไรก็ไม่รู้ที่หน้าอกของวิลเลียมแค่นั้นแหละคุยถามเรื่องเฮนรี่ I spoke with Detective Collier about Henry's death. It was inevitable that he would end this way. He was a lost cause. What do you mean? Well, it certainly was not the first time something happened to that man after he drank himself into a stupor. I know this well because it was I who had to restore him to normalcy after the other bouts. It was not usually serious. However, on this occasion, he overestimated his capacity for drink for the last time. This is rather awkward, but you see, Henry had something important that belongs to me. I have looked just about everywhere and have not found it. So it occurred to me that he might have had it with him, and that you... So, what is this it supposed to be? Actually, it's just a small piece of paper, but it's very important. Otherwise, I would not ask you. You want me to search his personal belongings? I would be grateful if you would do that, Doctor. Gordon, that parcel is part of the evidence. I cannot just remove something and give it to you until the police have completed their investigations. But that something was mine. No matter. Until the case is officially closed, I cannot even show you any of those things. I understand. Thank you, Doctor. At least I know where that blasted bill of exchange is.
บอกเธอมันว่ามันมีของสำคัญที่เป็นของผมมาอยู่ที่แฮร์รี่นะช่วยเอามาให้หน่อยคือมันบอกว่าเอามาให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าคดีอยู่ในระหว่างการสอบสวนรอให้สอบสวนเสร็จก่อนเดี๋ยวมาให้มีให้ตังค์ด้วยลองถามด้วยครับรอยเท้า Dr. Herman, I'd like to ask you about something in connection with Henry's death. Mr. Gordon, it was my impression that this affair is currently being investigated by Detective Collier. Is that so? This affair, as you call it, happened in my garden. I have every right to be interested in it. All right. What do you want to know? I found a footprint right next to the fountain. It was quite deep and very recent. Yes, we noticed it. Collier made a record of it in his papers. I do not know what else I can tell you. Did you notice something odd about it? What do you mean? The person who left that footprint either limped or had been carrying something quite heavy. You have an eye for detail. That is exactly what Collier said. So? The trouble is, there are footprints all over the place, and they most probably all belong to your groom. What is his name again? Morris? Yes. You can exclude that one, though, if you thought of him as a potential murderer. Let me tell you why. I'm listening. I should not be telling you this, but it is your business in a way too, so I have been doing autopsies for over 15 years, and I have never seen anything like this ไม่เค before. ยเจอแบบนี้มาก่อน Something seemed odd to me the very moment we dragged him out of the ตอน pond. ที่ลากเขาขึ้นมาจาก His สระน้ skin was entirely white. ำผิวกลายเป็นสี You ขาว see, I know what the body of a drowned man looks like even after a month, but this was นี่แตก different. เข่าไป He looked as if he did not have a single drop of blood left เหมือน in กับโดน his ดูดเลือด body. ออกไปหมด Maybe it was in the water. Impossible, Gordon. อยู่ในน้ำบ้างไม่ I ใช่ told you I know what a drowned man looks like. I have not mentioned this to Collier, however. He would think I am going mad. ไม่ได้บอก I need to นักสืบไป prove my theory first. ฉันต้อง So what have you found out? Exactly what I expected. No ไม่มีเลือด blood. Not a single drop ในศพ of it anywhere. ไม่มีเลือดในศพเลย As though something squeezed the life out of him, like the juice from an orange, and disposed of its skin in that fountain. This is not like anything I have ever witnessed. I'm not a doctor, but I can see it's more than strange. This is not strange, Gordon. It Hindi is mo pinapanihan. flat out impossible. Even if someone deliberately wanted to extract all of his blood, there would still be some remaining in the organs and muscles. So what's your opinion now? I have no theories yet as to what my conclusions should be. I have no sensible explanation for what I found, but so far, nothing is indicative of a violent death. Thanks for telling me this, Dr. Herman. Listen, no one except the two of us is aware of this fact, and I would prefer it to remain that way for now. When you speak to Collier, do not tell him anything. I will tell him myself when the timing is appropriate. Understood. I'll say nothing. You can take my word for it. Now that is truly weird. หมอบอกว่าพอผ่าศพอะไรวะแฮร์ริสอะปรากฏว่าไม่มีเลือดสักหยดเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยมันไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าถึงแม้ใครจะแบบว่าดูดเลือดออกหมดอะมันก็ต้องมีเลือดบ้างอะในพวกในกล้ามเนื้อในอวัยวะอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่มีสักหยดเลยซีดหมดเลยเป็นเรื่องแปลกแต่อย่าเพิ่งไปบอกอะไรนะอย่าไปบอกตำรวจนะเพราะว่าฉันขอพิสูจน์ทฤษฎีของฉันก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีทฤษฎีอะไรมาพิสูจน์ได้คิดออกได้ Doctor, do you think you could go outside for a moment so I could have a look around? I could forget my wallet on the table when you return. Excuse me?
If I had not known your family for so long, I would be offended. Look, I can see where you're coming from. I already told you the parcel has to stay sealed until the investigation is over. So forget it. โดนไล่เลยจะให้ตังค์ด็อกเตอร์บอกถ้าฉันไม่ใช่รู้จักกับครอบครัวเธอฉันด่าไปแล้วไหมถือว่าดูถูกกันมากเลย Torn papers are on the top. Somebody must have disposed of them only a little while ago. They're not wet. I'll have a look at them. มีกระดาษจีเอาแล้วกระดาษจีการนะ It was torn to pieces. Obviously, they didn't want anyone to read it. มาแล้วถ้าเป็นตัวหนังสือยังพอเดาได้นะเรารู้มุมเลยดีอะฮิตลงท้ายด้วยอาแล้วจะเป็นโรเบิร์ตป่ะก็ไม่รู้นะนี่มันบังอันนี้มันบังนะแบบนี้เลื่อนไม่ใช่ไหมตรงไหนวะเนี่ย Dear H, my next delivery will reach you soon. Delivery will reach you soon. You need not worry. Everything has gone smoothly. No one knows. Do not forget that what I am doing here is for the good of science. And without your help, I would be unable to continue my research. I will send you my results, as usual, within the next month. H. Herman is likely the addressee, but who's hiding behind the R? What kind of delivery are they talking about in that letter? บอกว่าของที่ส่งมาครั้งถัดไปจะมาถึงในไม่ช้านะไหนวะไหนเนี่ยของที่ส่งมาจะมาถึงในไม่ช้า ไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่นไม่มีใครรู้อะไรสักอย่างนึงแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นคือไม่ให้มีใครรู้ไม่ต้องลืมอย่าลืม
ฉันทำอะไรอยู่ที่นี่นี่มันดีสำหรับวิทยาศาสตร์ถ้าเขาทำไม่ได้ความช่วยเหลือของคุณฉันจะไม่สามารถที่จะรีเสิร์ชศึกษาต่อไปได้ฉันจะส่งผลที่ศึกษาผลรีเสิร์ชมาบ่อยๆเป็นปกติภายในเดือนหน้าThe lid is held shut by a large padlock. I won't get the padlock off without a key. ไปหากุญแจมาไขถังข The ยะ lid is held shut by a large padlock. มีกุญแจล็อกอยู่ Rotten garbage. I'm not going จน to ไม่ dig อยาก in it. ไปรื้อมันหรอก I should ring the bell. ขี้ Yes? Samuel Gordon, please let me in, Doctor. I need to speak to you. Yes, come in. I am downstairs, in the morgue. ดูในม็อบไม่ออกมาเลยเว้ยข้างบนมีอะไร staircase mirror กระจกคล้ายๆที่ห้องเราเลย I'm feeling odd. Hopefully my headache won't return tonight and I'll have a good night's sleep. หวังว่าคงไม่ปวดหัวอีกนะวันนี้ Herman's private rooms are probably up there. I'm not going there. ไม่ไปอยู่ในม็อบนี่อะไรกระดูก A model of a human skeleton watching over the hall, like a quiet guard in the darkness. โครงกระดูกเฝ้ามองทางเดินอยู่เหมือนกับเป็นการ์ดเดซินต่าง The bottom is stained, probably by dried blood. There is nothing in them. Human muscles and certain organs. Legend is composed of a great number of Latin phrases. There's no point in studying them. รูปพวกอวัยวะภายในต่าง Herman uses it to carry the bodies. เช่นนี้ There are some things contaminated with blood. I'm not going to mess with it. เต็มไปด้วยเลือดไอ้เหมือนกับอะไรนะรถเข็นศพเข็นศพมา He has a lot of work to do, and I have no idea what we could speak ไม่รู้ about. จะคุยอะไรด้วยมาก็ไม่ได้คุยอะไรนะพ่อเพิ่งไล่เราไปนี่นี่จะคอมไหมโอเคงั้นเราไปที่ปราสาทไปดูนะก็ต้องกลับไปที่ปราสาทนะไม่ไปเป็นลูกคลิกดิเพราะแต่ในหนังสือบอกถึงนี่นึงลากกลับมาอย่างในจดหมายในบันทึกพูดถึงในโบสถ์The church is locked. ยังไม่กลับเลย The church is locked. ยังไม่กลับมามีลูกกลมๆมีชิลบ็อกเดลี่เลตเตอร์จากโรเบิร์ตต้องไปถามโรเบิร์ตดูป่ะ หลุมศพของวิลเลียม One of the crypts of our family.
I don't even know who's buried in it. มีใครฝังอยู่บ้างหลุมศพของวิลเลียม The tomb of Jeremy Gordon. เจมส์ฝั่งอาจารย์นี่จะไปที่วิลโลคลิกดีไปดูว่านั่นกลับมายังดูว่าเจ้าของแต่เราก็ยังไม่มีนั่นอยู่ดีใบคนเต็มเลยโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคุยกับคนในนี้พรุ่งนี้นะฮะมันชั่วโมงกว่าแล้ววันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ